Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Pełno słodyczy. Mam kolorowe karteczki, marker oraz, zobaczcie, wykorzystam do mojej zabawy, do jajeczka z taką właśnie kurą. Będę nagrywała film, w którym to będziemy grać w kręgle jajkami. I to wszystko spróbuję pochować do jajek, ale wykorzystam też do tego kolorowe karteczki. Zapraszam na film.